Fudio dosbarth ti chwith ar gyfer y mathemateg yw'ch gynhaliol uned 1. Un. Reolau, indexau. Chi di gweld rhain o'r blaen, ond dim ond i atgyfnerthu sut maen nhw wedi uh, dod o gwmpas. Felly, lliosi rannu a pwerau o bwerau. Llosi'n gyda pan yn lliosi pwerau o un rhif neu newidyn, llythyren, gallwn adio'r pwerau. Pam? Wel, er enghraifft, x cwb lliosi x i sgwario. Wel, os ysgrifnau'r ena mas yn llawn, mae 3x gyda fi fel x cwb lliosi 2x fel x gwar. Felly mae'r ena yn nodio lan i roi'r pŵer 5 i ni. Felly, ni'n gallu adio'r indexau. Dim ond bod y sail yn yr un peth, wrth gwrs. Ar gyfer rhannu, pan yn rhannu pŵerau o'r un rif neu ywydyn gallwn dynnu'r indexau. Wel, sut mae hwnna'n gweithio? Er enghraifft. Wel, x i'r er pwer 5, rhannu x i'r er pwer 2, a sgrifennu'r heina mas yn llawn, a ni'n lli gweld bod ni'n lli rhannu gyda 2x, uh, ar y gwylod, a un ar y top, a llall ar y gwylod, a llall ar y top. Gadael fi gyda 3x cwb ar ôl. Pwer o bwer nawr, pan yn darganfod pŵer o bwer, gallwn lliosi'r pwerau? Wel, dy unig o gweld. Er enghraifft, os ydyn ni alfa sgwar i gyd wedi cwbo, ni'n ysgrifennu alfa sgwar lawr dair o weithiau wedi lliosi, a wedyn yma gyda ni fyna, ni'n ti defnyddio reol uh, un, felly alfa sgwar, lliosi alfa sgwar, lliosi alfa sgwar, sgwar, yw alfa, i'r pwer 2 plus 2 plus 2 sy'n 6 i ni. Si'r un peth a bod ni wedi lliosi'r ddau bwer i ddechrau bant gyda. Felly, cawn reole cyffredinol. mae'r ein yn symbole. Os yw M a N yn elfennau yn rhifau o'r set o rhifau naturiol, hynny yw rhifau cyfru, heb law, cross ar, nôl slaes yna, 0, heblaw y rhif 0, felly rhifau cyfri o 1 lan. Gallwn ni ddweud bod A i'r pwer M, lliosi A i'r pwer M, yn hafel A i'r pwer M plus N. A bod B i'r pwer M, rannu B i'r pwer N, yn hafel B i'r pwer M minus N. Dim ond bod M yn fwy na N. Newn i'r lleill wedyn ar. A bod C i'r pwer M, sydd hefyd i'r pwer N, yr un peth ac i'r pwer MN. Felly mae tai reol gyda ni fyna. Y pwer 0 a pwer e negatif. Gallwn ddefnyddio ein cynlyniad blaenorol i'r amrannu i roi ystyr i Y i'r pwer 0. Felly os, fi, dy, gyda fi y cwb, rhannu dy y cwb, mae'r un peth ar y top ar y gwylod, a fi'n dyweddu lan gyda un, mewn nhw'n rhannu mewn i'r gilydd un gwaith. Felly, mae hwnna'n golygu o y, y rheolau am rhannu y i'r pwer tri tynnu tri, sy'n haflu y i'r pwer zero. Felly, mae un yn haflu y i'r pwer zero. Felly, mae y i'r pwer zero yn haflu un. Mae hyn yn dibynnu ar rhannu. Ni ddim yn gallu rhannu gyda zero, felly a yw zero i'r pwer 0 yn un ymchwiliwch. Felly dim ond bod y ddim yn zero ar y funed. Pwerau negatif. Gallwn hefyd ddefnyddio ein cynlyniad blaenorol am rannu'r ystyr i bwerau negatif. Felly os ydych ni ar y cwb, rhannu y i'r pwer 5, y cwb dyn ni ar y top, Y yw'r pwer 5 ar y gwylod, cynslod tri o'r ys a gadw fyd y un ar y top y ysgwar ys ar y gwylod. Nawr, os defnyddion ni'r rheol blaenorol, cawn y cwb rannu y pwer 5, yw y yw'r pwer 3 i Hynny yw y yw'r pwer minus 2. Felly, y yw'r pwer minus 2 yn haflu 1 dros y wedi sgwario. ...neu gallwn ni ddweud uh, e'n ffordd gyffredinol. Y i'r pwer minus n yn golygu un dros y i'r pwer n. A, yn un llunedau ffordd arall o gwmpas, y i'r pwer n... ...yn haflu un, un dros y i'r minus pwer minus n. Felly, uh, yn gyffredinol, mae a i'r pwer zero yn haflu 1, dim ond bod A ddim yn 0. Mae B i'r pwer M rhan i dy B i'r pwer M, N, N yn haflu B i'r pwer M minus N, symbol newydd i chi, am bob M a N sy'n perthyn i'r cyfan rifau, yr integers, uh, rifau cyfan sy'n gallu fod yn 0, rifau positif a rifau negatif yn bod nhw'n rhyfedd cyfan. A mae b i'r pwer minus n dyn ni, yn golygu i'n dros b i'r pwer n. Pwerau fracsiynol a gwreiddiau nesaf beth yw ystyr c i'r pwer hanner? Gallwn nhw'n chwilio i weld beth sy'n digwydd. Felly, c i'r pwer hanner lliosi c i'r pwer hanner yn haflu c i'r pwer hanner plus hanner ymestyn y rheolau blaenorol i gynnwys ffracsiynau, a ni'n cael ce i'r pwer un. Hynny yw, mae ce i'r pwer hynner wedi sgwario yn haflu ce. Neu, mae ce i'r pwer hynner yn golygu ail i sradd ce. Beth yw ce i'r pwer traian? Ymestyn yr awgrymiad uchod, i ni'n cael os ni'n lliosi ce i'r traian tair o weithiau, ni'n cael, ni'n adio'r pwerau, ni'n cael ceir pwer 1. Hynny yw, ceir pwer traian wedi cwbo yn rhoi ceir pwer 1, sef C. Felly mae C i'r pwer traian yn golygu trydydd isradd ce. Beth yw, Beth yw ystyr C i'r pwer 1 dros N, felly yn gyffredinol, C i'r pwer un dros N yn golygu enfed i strath y rhif C. A beth yw ystyr C i'r pwer M rannu N? Wel, o'r ddimestyn hyn, mae hwn yn golygu... ..C i'r pwer 1 dros N i gyd i'r pwer M... ..achos ni'n gyda yr er dda a ffracsiwn a'r pwer gyda'i gilydd. Ni'n ymestyn ein rheolau blaenorol i gynnwys ffracsiynau. Felly mae gyda ni enfed israedd C i'r pwer M. Neu, ni'n gallu gweud y ar arall, C i'r pwer M a cymeriad enfed israedd hwnna. Felly mae rheolau eraill gyda ni nawr, felly ail israedd A yw A i'r pwer hynner, enfed israedd N enfed i sradd A yw A i'r pwer 1 dros M. N. A wedyn ni os B i'r pwer M dros N, ni angen cymryd enfed i sradd B i'r pwer M, neu enfed i sradd B i gyd i'r pwer M. A os ys negatif dyn ni, C i'r pwer minus M dros N, yw 1 dros C i'r pwer M dros N. A hefyd, os oes dynnu ffracsiwn y pwer minus 1, os ych chi'n cofio ôl le ti gau, mae fe'n un dros y ffracsiwn, a ni'n lle wneud y ffracsiwn yn pen i weired, felly mae a dros b y pwer minus 1 yn mynd yn b dros a. Yn greifftiau nawr, symleiddio am y negiadau. Felly, 16 p i'r pwer 8 i gyd i'r pwer 3 chwarter. Na fel arfer, mae'n yn i wneud yr isradd yn gynta. Felly ni'n mynd i cymryd 4 isradd, isradd, 16 p i'r pwer 8. Felly mae y isradd, 16, 4 isradd 16 gyda ni, am y pa gyda ni i'r 8 dros 4, i'r pwer 8 dros 4, sy'n pa sgwar. Felly 4 isradd 16, 16 yw 2, a pers gwar gyda ni hefyd. A ni moyn cwb hwnna. Felly, e, mae dau cwb yn mynd yn wyth, a mae p wedi sgwario wedi cwb o a mynd yn p i'r pwer Ni'n lliosi y pwerau. Saith dros dau i pwer minus dau. Wel, wneud y minus yn gyntaf, sy'n rhoi ni dau dros saith. Sgwario hwnna, ni'n cael pedwar dros 49. Un arall, 64 dros 27 i gyd i'r pwer minus 2 dros 3. Y minus yn gyntaf, felly flipo'r ffracsiwn, felly 27 dros 64 i'r pwer 2 treian. Cymryd trydydd isradd yn gyntaf, mae'n rwyddo'ch fel arfer i wneud hwnna. Felly, ni'n lliw gweld bod trydydd isradd 27 yn rhwy a trydydd isradd 64 yn bedwar. Sgwario hwnna a ni'n cael naw dros 16. Ein bych bach mwy cymlaeth, felly mae 8 p i'r pwer 4 q i gyd i'r pwer 3, lliosi 3 q gyda ni, eisiau rhannu gyda 2 p sgwar i'r pwer 3, lliosi 4 p i'r pwer 4 q i'r pwer 10. Nawr, ysgrifennu Y braged wedi cywbod allan, felly 8, lliosi 8, lliosi 8, lliosi p, i'r pwer 12, wedyn lliosi'r pwer a cyw i'r pwer 3, lliosi 3 cyw. Canslo hwnna gyda y braged wedi cywbod yn gyntaf, felly 2, lliosi 2, lliosi 2, p, i'r pwer 6, a cyw cywb, lliosi 4 lliosi per pwy pedwar, lliosi cyw i'r pwy'r d. Cansel rhifau yn gyntaf, felly ni'n lli gweld bod 8 ar y top yn lli canslo o gyda 2 lliosi 8, 2 lliosi 4 yn gwneud 8 ar y gwylod, a mae 2 lliosi 2 ar y gwylod yn canslo o mynd 8 ar y top 2 yw eithaf. Felly gadael fi gyda 2 lliosi 8, lliosi 3 yw'r rhifau ar y top, sy'n rhaid 4 y a wedyn mae i'r pwer 12 a yw'r i'r pwer 4, dy fi ar y top. A wedyn p i'r pwer 10 a cyw i'r pwer 13, nawr llwn i gynslo'r Gadael fi p ydy gwyth, p a mae cyw i'r pwer 9 ar y gwylod. So, Mae'n bwysig ble chi'n gosod yr llythrennau. Neu, os chi'n mwyn dod o fe i fyny, bydd e'n cyw i'r pwer minus. Now. Mwy na thebyg byddwch yn ymarfer llawer gyda'r math yma o gwestiynau.